Эрэ үһүс түһүмэх Мэҥэ Хаҥалас бастакы хамаандата уонна Булуҥ улууһун хамаандата. Экраҥҥытыгар хаҥас өттүгэр Мэҥэ Хаҥалас бастакы хамаандата турар. Халлаан күөх үөһэ формалаах уонна хара футболкалаах Булуҥ улууһуттан бараары турар бастакы этапка. Мэҥэлэр тугу сөбүлэһэллэр. Удьалар бэлэмҥит. На старт! Внимание! Марш! Дьэ, бастакы этапка иһии аҕаланна, метр иһигэллэр. Дьара, илиинэн тас гынарыахтаах. Илиигин таарый, таарый. Хоп, барда. Хоп, барда. Иккис этаптарын дьэ илиинэн Бу көлөһөлөөх уоттар эмиэ сүүрэн кэлэн бараҥҥыт, инники киһи илиитин таарыйыахтааххыт. Бары оннук таарыйа дьыллар. Бу көлүөһэ маннык тэйэкэлээн бэйэтэ эмиэ кыратык иннинки хаҕарыйа курдук эбит. Маан урааччылар ууран бараннар илиилэрин баттаан Дьара биэрэллэр. уоттар олох эрбиит иһин курдук баран иһэллэр. Дьөрө иккиэн олох бэйэлэрэ чугас сылдьаллар. Көлүөһэ көтөҕүллүтэ миэтэ дьоллоон оруолун буолуохтаах. Бу олох бүтэһигэр финишка. Дьэ таҕыста. Ыалдьан берин, ыалдьан берин, бэйэ долотун күүскэ. Бырап! Бөрө, илигинэн таарыйар. Илигинэн таарыйар. Тат! Хоп! Дьэ, мен интэриэһинэ кэллэ. Маартан хаста даҕаны көлөһөҕө кыайан кэлбит хамаандалар күнүскэ бүтэһин хаҥыытым. Хотторон кэлбиттэрэ. Булун командата Ол иһин кэлбитэ, ол команда тигис хомуйута. Күнүс уонна көлөһө иккиэнтэн оҕустар диэх этиэххэ наада. Оноруулун Улаханнык көлөһөҕө атырыфтаабыт киһи Хаҥалас бу бүгүҥҥү күрэх көрдөрүүтүнэн командатын чилиэнэ хомуйайда. күлүүскэ атырыыбын харыстаабатаҕа. Манна тугу токуйду охсон, оннун буллар охсон. Сыыһа уурдахпына биэстиэ күндэ штрафтаналлар биир туохха. Хаҥалас басыы хамаандата уже хомуйан бүттэ. Кэнники үүрэн кэлбитэ. Ростов, күнүскүн аҕал, көрдөр судьуйаҕа. Судьуйаҕа мэһэйдээбэппит, туораан биэрин, туораан биэрин. Тахын, тахын, туораан биэрин. Ким да көрбөт, бэйэтэ көрдүн. Манна бэрэбиэркэлииллэр судьуйалар. Судьуйалар бэрэбиэркэлээн көрөллөр. Барыта биир сыһыы уруу буоллаҕына биэстэ өгүндэ штрафной эбиллэн иһэр кэбби бириэмэлэри. Уота мэһэйдээн мэһэйдээн туораан биэрин бу бары көрө бараллар дии. Кэлэрэ. Мэ хаҥас. Мэ хаҥас хамаата мүнүүтэ биэһэн биэс даҕаны икки сыһалаах эбит. Олата 2 мүнүүтэ 05 34 буолла бириэмэтэ. Икки штрафнойдаах. Булун. О, бириэмэ Bir sınırda. Aha, aha. 2 мүнүүтэ 09.37 дэһэтэй бу хамаанда биир штрафнойдаах. Аха, билигин Верхоянскай хамаанда барар соҕуруу. Верхоянскай один кэллибит, тоҕо этэргин хамаанда барахсан 9, иккилии барар.